E aloha hou kākou. E hoʻomana kākou ka heluhelu ʻana i kēia wahi moʻolelo kūʻai aliʻi. A kēia nō ka lā hoʻopuka, uh, May 31st, 1912. Um, a ka mea hope, aia ʻo Kūʻaialiʻi e hoʻolauna ana i kona makuahine i nā kaikamahine i hoʻokama ʻia mai nei. A me kēlā nō. Ke hoʻomana o kākou. ʻO koʻu makuahine kēia, nānā mai au a ʻike mai ʻoukou iā ia. A ʻo ko lā, ʻo ko kākou makuahine kēia, a e noho kākou me ka lōkahi a hiki i ka manawa kūpono ma kēia hope aku. ʻO koʻu makuakāne a me koʻu hānau mua, ʻaʻole wau i ʻike i ko lākou mau helehelena, akā, e ʻike pū aku ana kākou iā lākou. ʻO ke ʻālohilohi, ʻo ia ka mea noke i ka uē, ʻo ka ʻupē, a me ka waimaka. Kū ana i mua o Kaʻūmalumalu, ʻoiai ʻo Kaʻūmalumalu mā e kau ana nō i luna o ka ʻēheu o nā manu. Ua lālau, ua lālau akula ʻo ke ʻālohilohi i nā lima o ka makuahine a lākou i lohe ihola ʻo ko lākou makuahine aku ana ia, a pane akula ʻo ia, E ka māmā o ke kaikunāne hine o mākou, ka mea nāna e mālama nei iā mākou i kēia wā. Nani ia, ua ʻike ihola ʻoe iā mākou a ʻo mākou hoʻi iā ʻoe. ʻO kaʻu noi wale nō iā ʻoe, e aloha mai ʻoe iā mākou a me ka ʻōlelo a ke kaikunāne haku o mākou. E hoʻolohe nō mākou, a ma kāna wahi e hele ai, e hele pū nō mākou, no ka mea, ua aloha nō ʻo ia iā mākou. Ke hoʻolohe lā ʻo Kaʻūmalumalu i kēia mau ʻōlelo a kēia kaikamahine, a me he mea lā, ke huki ʻia lā kona puʻuwai e nā ʻōlelo a kēia kaikamahine. No ka mea, ua kamaʻilio ʻia kēia mau ʻōlelo e ia me ka akahele loa a me ka mālie, a ke kulu pū lā hoʻi kona mau waimaka no kona aloha iā lākou a pau. A ke hākilo pū akula kona mau maka noiʻi i ka helehelena uʻi o kēia poʻe kaikamahine āna e nalu, e nalu ana i loko iho ona. Kainō, ʻo au wale nō hoʻi ka wahine uʻi i loko o koʻu mau lā ʻōpio. Eia nō kā hoʻi, he poʻe uʻi ʻokoʻa aʻe nō hoʻi kekahi ma koʻu ʻāina i noho mai nei. ʻAʻohe uʻi e like, ʻaʻohe uʻi e like ai me kēia poʻe kaikamahine, a ua kūpono lākou i mau wāhine na kuʻu mau keiki. Aia wale nō naʻe kēia mau ʻōlelo i loko o Kaʻūmalumalu, kahi i noʻonoʻo ai me ka hoʻopuka ʻole i waho. No laila, ua pane maila ʻo Kaʻūmalumalu i ka uʻi o Nuʻumealani me kēia mau ʻōlelo, E ka uʻi o nā uʻi aʻu i ʻike ʻole ai ma ka ʻāina aʻu e noho mai nei. Nani ia, ua lilo ʻoukou a pau he poʻe kaikamahine naʻu ma o kuʻu keiki nei. ʻAʻohe au e hoʻolohe i kā ʻoukou noi, a ʻaʻohe au e hōʻole i kā ʻoukou nonoi, a no ka mea, ke ʻike nei au iā ʻoukou a me kuʻu keiki haku, ko ʻoukou kaikunāne o kēia mau lā, ua ʻae nō au i kā ʻoukou nonoi. ʻAʻole naʻe hoʻi au e hoʻopuka koke i kaʻu ʻōlelo i kēia wā. Aia hoʻi a ʻae mai ke kaikunāne o ʻoukou, a laila haʻi, haʻi hou au iā ʻoe, haʻi hou au iā ʻoe. I ia wā, i huli aʻe ai ʻo Kaʻūmalumalu a kamaʻilio aʻela iā Kūʻaialiʻi, E ka luhi a oʻu mau, e ka luhi a oʻu makua, a ʻo kuʻu keiki hoʻi. I kiʻi mai nei wau iā ʻoe, e holo kāua i Kona, e ʻike i kou makuakāne a me ou mau kaikuaʻana. kau maila ko lākou maka ʻo ko kāua hōʻea aku i mua o lākou. A pehea kou manaʻo e kuʻu keiki? He ʻae nō au i kāu noi. Oh, he ʻae nō au i kāu koi. Kāu koi iaʻu. Aia a ʻae mai kuʻu mau kūpuna. A ia wā i huli aʻe ai ʻo ia a nīnau akula i ke kupunahine. Pehea lā kou manaʻo no ke koi a kuʻu makuahine e holo pū au me ia? Hmm, is that enough? I think that's enough. It's a long paragraph. Yeah, it's enough. Okay, ua lawa nō. ʻAno wikiwiki kēia heluhelu ʻana. So, nānā koke aku ana wau i kēia mea, i kēia mahele ma loko nō o kēia wikiō. So, nānā hou nō hoʻi kākou. ʻAʻohe paha huaʻōlelo hou i ʻike ʻia ai a ma kēia mahele. Oh, hine! Hine, he, he ʻōlelo hou kēlā. Makui, but we'll see that when we get to that. Um, yeah, so ke hoʻolauna ʻia nei nō hoʻi ka makuahine i nā kaikamahine ma neʻi. Uh, ke, ke ʻālohilohi ʻo ia ka mea um, ke, ʻo ia ka hiapo hoʻi o nā kaikamahine a Nuʻumealani. Um, and aia kēia ma ka māhele o ka moʻolelo ma mua o koʻu hoʻopaʻa wikiō ʻana. But, ʻo ia nō. A lālau akula ʻo ia i ka lima o ka makuahine, ʻōlelo ʻo ia, e, yep, ke uē nei nō hoʻi ʻo ia, a ma kēia nani, ʻike ihola ʻo ia. See, this is kekahi mea hoihoi ma loko o nā ʻōlelo, nā moʻolelo ʻike ʻia no kēia ʻano o ka hoʻopuka ʻana o ka ʻōlelo. Ua ʻike ihola ʻoe iā mākou, a ʻo mākou nō hoʻi iā, iā ʻoe. Me kēlā nō, uh, ma loko o nā moʻolelo. He mea hoihoi nō kēlā. Um, oh, e ka māmā o ke kaikunāne hine o mākou. Hoihoi, hu, hu, ʻano huikau au ma ka ʻike mua ʻia ʻana o kēia, ʻoiai manaʻo wau, pili kēia i ka wahine, ʻeā? Kaikuahine, Makuahine, he, ʻo ia ka, ke ʻano o ka manaʻo hine. Akā huli akula wau, hine, gaudy, showy, splendid. Me kēlā paha ka, ke ʻano o, o Kūʻaiāliʻi no, no kēia kaikamahine, ʻoiai ke mālama ʻia nei lākou e, e Kūʻaiāliʻi. So, me kēlā nō paha, hine o mākou, kaikuanane hine o mākou. ʻO ia ka mea mālama nei lākou, you know, mahalo nō, aloha nō mākou ia. Ua ʻike ʻia nō hoʻi kākou, um, noho mai ʻoe iā mākou me ka ʻōlelo and then kahi mea hoihoi ʻē aʻe e kuhi aku ai, ʻo ia nō kēia, uh, ma kāna wahi e hele ai, e hele pū nō mākou. Ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole paha makemake ʻo Kūʻaiāliʻi i kēia ʻano manaʻo, ʻoiai, aia kona huakaʻi ma ka mahele ma mua o kaʻu hoʻopaʻa wikiō ʻana. Aia nō kona huakaʻi ʻana i Kauaʻi a hoʻopili aku ana nō kahi wahine ʻē aʻe ma laila. So he mau mea e aloha nei, e hoihoi nei, A he ʻiʻini nō hoʻi e hoʻi hou aku a noho pū me ia wahine ma Kauaʻi. So, ka ʻoiaʻiʻo mamake wau, a mamake ʻo ia hele aku nō i laila me ka hele ʻole ʻana o kēia mau kaikamahine. So, a ma, a ma mua o ka mea maʻamau, holo nō kona ʻuhane, he kino ʻuhane kona a hui me kēlā wahine ma Kauaʻi. Um, ʻo ia kahi mea kupaianaha. Akā, oh, but mamake wau kuhi aku nō i kēia mahele, kēia wehewehe, kēia ʻano ʻōlelo ʻana, ʻaʻole kēlā ka manaʻo o, o Kūʻaiāliʻi, ʻeā? E, e holo pū nō lākou me ia ala a, i nā wahi a pau. He manaʻo e hoʻomanaʻo ai, kahi mea e hoʻomanaʻo ai no ka holomua ʻana o kēia moʻolelo. Um, a, kekahi mea hoihoi ʻē aʻe. Ua noi ʻo Kaʻūmalumalu iā Kūʻaiāliʻi e hele pū me ia e, e hui me kona makuahine, a kala mai, kona makuakāne a me kona mau kaikuaʻana. ʻO ia ka, ke kumu o kona holo ʻana i, i laila e hui ai me, me Kūʻaiāliʻi. Ka mea hoihoi naʻe, ʻo ia nō ʻo ka ke noi, ka noi ʻana o Kūʻaiāliʻi i kona mau kūpuna ē, pehea ko, ko lākou manaʻo. But ka mea ʻē aʻe e kuhi ai, ke ʻano o kona nīnau ʻana, pehea kou manaʻo, ʻaʻole paha kēia ʻo ka noi ʻana i ʻae me ka ʻole o lākou, o lāua. Um, kāna, kona manaʻo e noi nei, uh, e nīnau nei is like, he aha kou manaʻo? He, he mana kūpono, he hana kūpono no kēia ʻano hana ʻana? He ʻano um, advice hoʻi, ia, ʻaʻole ia he approval. But koe aku ia, e ʻike ʻia ana nō kēlā ma kona pane ʻana, ma ka pane ʻana a ka ma o ke kupunahine. A ʻaʻole wau heluhelu i ia māhele. So, tomorrow we shall see. Okay, aloha. Ua lawa nō kēia.